right, we made it to 圣心。圣心火车站，它现在已经没有在用了，要 QA 啦。没在用啊底部有懂头 QA 后茶路啊。哦，so the railways inside. 哦，但不能再用了啊，不能再用啦。不过我是听说这边有一个新的玩的旅游景点哦，就是骑自行车啦。真的？我们会体验看看。哦，我现在应该没有 train 吧？好像是在里面有啦。只有那边有可以买票，我们先去买票吧。哇，你看，我就跟你说这边很热门吧。是啊。懂你哦。So many people. Oh, it's a popular place. 好，那我们就2张。2张。OK， 2张。哇，很多人呢。是啊，好可爱。懂你。I love the little train. 我们坐这个好了。好，可以啊。好，往前上。好。哇，你好期待啊 ！Oh, it's gonna be a lot of fun. I wonder. 哎呀 ，If you're your bike. I wonder where we're all gonna go. 真的是私人茶呢。要踩的都可以啊！哇，可以踩的。我看看画面好像会到那个断桥。哦，会经过断桥。哦，你看，右边都是树2边都是树哦。哦，真的，而且 trees on both sides。要过马路哦，2边风景都强呢。哦，哇 ，the scenery is beautiful along the railway. It's so beautiful. 然后微风这样吹过来，哦，是，舒服。很看啊，2边有树哦。要过马路2边风景哦，真很懂强哦。真的哇 ，the scenery is beautiful along the railway. 哇，吹风呀，好漂亮啊！你看啊，这边有断桥哎。哇，断桥在这里啊！按拍片呢。哇，要过马路哦，2边风景懂强哦。哇，真的哇 ，the scenery is so beautiful along the railway. 哇 ，the scenery is beautiful along the railway for sure. Yes， 到了！哇，过得太快了，舒服，很舍不得，好舒服啊，真的好漂亮啊！那我们餐车到底要放什么位置？我在想，我觉得刚刚断桥那边蛮漂亮的，不然在那边卖好不好？的确，Oh, it's beautiful over there. That's a good idea, 小吴。Good idea. Thank you. Let's go. 你看，大家看到过马路2边风景真懂强哈。真的 ，the scenery is so beautiful along the railway. 哇。很漂亮哦，它那个藤蔓这样子下来，真的很美。真紧呢，那过马路2边风景哦，懂讲哦。真的是哎呀，真的 ，the scenery is so beautiful along the railway。这次选对地方了啦，过马路6边哦，风景懂讲呢。对呀 ，the scenery is so beautiful along the railway，而且这边的人潮也很多，这样生意会很好哦。